Республикӑри культура ҫурчӗсенче паян хӗрсех Ҫӗнӗ ҫула хатӗрленеҫҫӗ пулсан, Патӑрьел районӗнчи Анат Туҫара пурӑнакансен ӑна ӑҫта кӗтсе илсе уявласси пирки шухӑшламалла. Ҫӗрле кунти клуб ҫӗрпе танлашнӑ. Йывӑҫ ҫурта 70-мӗш ҫулсенче лартнӑ. Пӗлтӗр вара вырӑнти культура ҫурчӗ программӑпа тӗп юсав ирттернӗ. Чӳречесене урайне улӑштарнӑ, ӑшӑтмалли хатӗрсене йӗркене кӗртнӗ. Ҫӗнӗ сцена та куракансен кӑмӑлне кайнӑ. Юсав хыҫҫӑн клуб шӑп ҫулталӑк ӗҫленӗ. Паян культура ҫурчӗ ҫунса кайса пӗтӗмпех юрӑхсӑра тухнӑ.